Чӑваш Енре сӗтрен апат-ҫимӗҫ тӑвасси кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра 374 пине яхӑн тоннӑпа танлашнӑ. Ҫак хисеп пӗлтӗрхинчен 2 процентран та пысӑкрах. Сӗт суса илессипе тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе те республика аван кӑтартусемпе палӑрать. Ку ӗҫре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансен шутӗнче Шупашкар тӑрӑхӗнчи Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑх та. Унта пӑрусене ҫитӗнтермелли вите хута кайрӗ. Выльӑхсем те хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри сас пачӗ. Ял хуҫалӑха аталантаракансене влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем те пулӑшсах пыраҫҫӗ. Если получается, значит, все работает. Но при этом, конечно же, и мы тоже через вот такое общение с вами всегда готовы подкорректировать, доработать, где-то прибавить, где-то убрать, с тем, чтобы продолжить дальше. Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑхра пӑрусене ҫитӗнтермелли витене хӑйсен вӑйӗпе ҫӗкленӗ. Ҫапах та федераци хыснинчен тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма пултараҫҫӗ. Вы фермы обычно строили сами за свой счет, без государственной поддержки. И, надеюсь, это будет вот, ну, первая ферма, и вы получите первую господдержку. Напомню, при строительстве таких животноводческих комплексов республика возмещает 40% затрат. Курак Чурачӑк ялӗнчи хуҫалӑх малаллах аталанать. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем тепӗр вите ҫӗклеме никӗс ярӗҫ. Чурачӑкский организаци ку пирӗн чи пысӑккисенчен пӗри. Вӗсем паянхи куна кунта 2500 пуҫ пысӑк мӑйракаллӑ выльӑх. Ҫулсеренех вӗсен ӗне шучӗ ӳссе пырать. Вӗсем ҫавӑн пекех ӗне суса илессипе те чи малтисенче, чи малтисен шутӗнче ӗнтӗ пирӗн округра. Хуҫалӑхра выльӑхсен шучӗ ӳссе пыни ӗҫлекенсем хастар пулнине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне кунта хальхи техника. Пӑрусене ҫитӗнтермелли витере те ҫӗнӗ хатӗрсем чылай. Юлашки технологисемпе тума тӑрӑшрӑмӑр. Автоматически шторӑсем уҫӑлакан халь, освещение ҫутӑ кашни клетка ҫинче, кашни кормового стола пӗр ҫутатса тӑрас терӗмӗр, чтобы ӗнесене комфортно пултӑр тесе маччасене ҫӳллӗ турӑмӑр, чтобы ҫак витере сывлӑш нумайрах ҫӳретӗр тесе. Ҫынсене кӑна мар, выльӑхсене те хӑтлӑх кирлӗ. Ҫӗнӗ витере ҫиччӗр алӑ пуҫ вырнаҫӗ. Вӗсене валли кунта пӗтӗм майсем пур. Ну, ҫакӑн пек ӗнтӗ уже вентиляторсем ҫами лайӑхрах илсе лартма тӑрӑшатпӑр. Кашни ӗнене ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене, чтобы халь ҫынсене кондиционер лартса параҫҫӗ, ӗнесене те ҫакӑн пек вентиляци вӗсене уҫӑ сывлӑш, таса сывлӑш вӗртерсе тӑрать. Ҫӗнӗ витере пӑрусенчен тӗреклӗ ӗнесем ҫитӗнӗҫ. Шупашкар тӑрӑхне кӑна мар, республикӑна та ял хуҫалӑх енӗпе ҫӗршывра пысӑк кӑтарту тума пулӑшӗ. Татьяна Матросова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.